Tus nghệ nhân ưu tú Trống Hoàng xeeb xyoo 1944, yawm tau yug hab hlub lug nyob rua lub zos Tas Kaj, xum Dawm Pav Teem, xeem Moos Khaaj. Tau yug hab hlub lug nyob rua ib lub zos xeem Tau Xaj. Vim li es thaum yau lug, yawm twb tau kawm lug tej zaj txuj laug thaum ntsuj. Yawm ib tug neeg ntse, sai, hab paub sib zug, vim li es tsi thaum kawm tej zaj txuj laug mas yawm twb kawm tau sai dua pim nrug tej phooj ywg. Dhau ntau yaam koob tsuj nyob huv xeem hab huv xeev, thaum kws has tseem maam ua tej hauj lwm nyob huv tsev kuaaj, moog rua thaum yawm xu kaum laus, mas yawm twb tseg ntau xwm tseej rua tsev num moog xau hab bảo vệ tej zaj txuj Moob. Huam nav txawm yog twb muaj 70 ntau xyoo, tab yawm twb has tseem sib zug moog huv txhua lub zos xeem, moog rua huv txhua lub xeem, huv txhua xeev, tsa xau tej zaj txuj Moob muaj txim thaum ntsuj. Nrug tej sib zug hab tsev num kws nyam txuj Moob, mas txug huam nav yawm twb xau tau hab kuam tshaj tau xyaav hu 200 ntau zaj txuj Moob. Huv kaus mas kuam lug peb yaam xws li has lug kev sib hlub, has lug tsev num ua lao toom ua xeeb txheeb, hab has lug teb chaws. Nrug tej nkoov feem kuab tsoom kaus, mas huv nub xab 8 lub 3 hlis xyoo 2019 qeeb dhau, yawm Trống Hoàng twb tsheej ib nyob huv 10 tus nghệ nhân nyob xeev Laus Kas, tau tswb tshij kuj cuab foob khaws danh hiệu nghệ nhân ưu tú nyob huv tsev num bảo vệ hab fuam tsaav tej kev veej huam phi vật thể nyob huv meej txwm. Tsoom npau hab kwv tij phooj ywg hmov tshua, huam no kuv tseem nyob huv yawm Hoàng Trống tsev nyob zos Tas Kaj, xum Dawm Pav Teem, xeem Moos Khaaj. Ua tsaug koj twb nrug peb thaam huv tsaab tsheej no yawm. Yog no tsaug mej tuaj caav no ces mej tuaj mej tsaug tuam txhij, twb tuaj nrug kuv caav caav no mas ntshai kws mej coj mus has rua tej Hmoob ntawd peb Hmoob tsi tso txuj kev kws nyob ntawm veej huam kws nwg has nwg txuj ua nyaab ua ntsuag tej ko peb rov mus peb ncu tuam txhij na. Yawm ua le koj ib xau txuj hab kws koj txhaum txuj na, koj ua yaam no txwj thaum twg lug? Ua li mas kuv yog ib tug yawm Hmoob, ua li mas nyob rua lub sim neej na, ua li mas tej kws kawm ntau tub muaj, ho yus kawm tsawg tub muaj, tab sis mas yus xav tas peb tej Hmoob na es tej zaaj txuj na tiv yog nyaj kub rua peb sim neej. Yog li mas txij thaum kws kuv su koob txuj, yog li mas kuv tseem, yog li mas tuav tswv yim kws moog sau kws tej txuj no. Ua li mas kuv moog, yog li mas moog rua Yim Tiv, moog rua kws Suab Puam, moog rua kws Puam Huav, rua Xeeb Kab, yog Moos Khaab, ho tej ko mas sau. Ua li mas yus xaav mas tej no thaum ko yus ho tseem muaj dlaag muaj zug, yog li lug sau ca li mas tej ko yus twb sau tau tej zaaj txuj, xws li txuj zaaj txuj ua nyaab, zaaj txuj kws txuj pleeg, sau txuj kev ua ntsuag. Ua li mas yus coj lug mas sau ca mas yus tseem muab nthuav, muab nthuav coj lug sau ca, sau ca mas tom qaab na, ntshai yuav khaws rua tej tub tej nyuag rua tom qaab na txhais paub tas ntau tes thaum ntxuav peb Hmoob muaj ib txug kev mus li ko. Ntawd los txij kws kuv su koob txuj mas kuv tseem tsob meeg mus sau ko. Yog li nrug koj no txwj thaum kws koj mus sau txuj ua li ko txug huam nab na, koj sau tau pes tsawg zaaj txuj na? Ho yog xaam lug es sau tau mas ntshai yog xaam tej txuj kws txuj pleeg, txuj ua ntsuag tej mas ntshai sau tau lug mas ntshai yuav muaj nyog, ntshai ntau tsawg twb muaj 50 zaaj txuj nyob rua huv ko. Yeej vim yus sau mas yus sau ne, kuv mus sau mas sau rua peb Hmoob dawb, sau Hmoob sau peb Hmoob Leeg, thaj kawm sau yog Hmoob Dub, thaj sau yog koj coj los pw ib saib. Ua li mas peb Hmoob ua li mas muaj ob peb yam Hmoob ua li mas saib yav muaj ntau muaj tsawg nws yuav hais paub. Sau no koj sau ua li cas ua? Sau ces wb muab ib lub daim tsuas, ua li mas lub daim tsuas yus qheb tsuas yus tas yus yuav yam yam no mas cov yawm kws txuj no qha rau yus. Tub xwm yus yuav tas li nyob me cov Hmoob na txuj kev kws mus ua nyaab, muaj pes tsawg zaj txuj coj ua nyaab. Ho cov kws tub ntsuag mas muaj pes tsawg zaj mus ua ntsuag. Ho cov kws los txuj pleeg lawm mas muaj tej kev no me saib me muaj pes tsawg txuj kev coj los sau no mas yus sau mus txug mas has rau tus yawm kws qha ko mas sau li ko lawm. Koj mus sau ua li ko, koj muaj zaj twg muaj yam twg rau koj yug dua? Mus sau ko mas yus xav taam mas tuab yam kws tej kws txuj ntsuag mas yus ncu kws thawm thawm sab ne. Ib me yus ua sim neej nam txaib tuag ntxuv, thiab yog li mas tuab yam kws txuj ntsuag li mas nyob mas saib mas los sis ti sab nkaus. Tej ko ho huam no koj noog los tham txuj, los tham tej kev ntsuag ko mas xav xav yus twb lug kua muag mas. Ib tug Hmoob yog mus tham txuj ho thaum ko nws lug kua muag, ho yim ho tus kws noog lug kua muag twb yog muab ti kawg lub sab lawm, yus xav xav mas yus twb quaj ne. Nrug li kws peb paub na, koj ib ki sau txuj hab txhaum txuj na, koj has nyeej tseem sau ib txha yaam Hmoob li txuj hab na, koj xav has saib yog li tej txuj na koj thooj ib yaam os? Yog nyeej tseem rau peb Hmoob txawv xwb ne, ua caag hais peb Hmoob tsav muaj tas nyob huv kawm ntawv twb los feeb cai tas muaj Hmoob Leeg, Hmoob Dub, Hmoob Dawb. Yog tej ko peb muaj tsib yaam Hmoob, tab sis mas tej txuj ko sau lug txug mas saib mas twb txawv tsis pes tsawg. Ua caag twb txawv 80%, ua li mas txawv 20% thawj. Tsoom npaj hmab txhua, yawm Txoov tsi taaj sau txuj, yawm Txoov has txhaum tawm tej zaaj txuj los sis zoo, ca qha rau tej tug neeg kws xyaav kawm txuj, ca qha tau rau tej tug neeg kws xyaav kawm txuj quas zoo. Yawm Txoov twb txheej li ib lub câu lạc bộ qha txuj rau tej tug kws xyaav kawm txuj, twb sau nqug tau los sis ntau tug tuaj kawm.